Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission L'heure de l'invité, avec cette semaine-ci un invité de marque, Ehsan Juman, député du Parti travailliste au Parlement. Ehsan Juman, bonjour. Bonjour Jaswin. Bonjour Naren. Et comme d'habitude, à mes côtés, Naren Jassodanan, mon collègue. Naren, bonjour. Bonjour Jaswin et bonjour à Ehsan Juman. Ehsan Juman, mersi pou aksepte linvitasion sur scoop.mu. Ou fer nou gran plezir pou et la zordi. Nou invit ou parski se dernie tan, nou trouv enn priz de pozision ki ou pran inpe reflekte seki dimoun pe dir lor sime. Nou pran par exanp, yer, ou poz enn kestion o Premie Minis konsernan enn mezir bidzeter ki ti anonse par rapor a MRA, pou bann konpagni ki fer plis ki 3 milion roupi bizin koumans pey tax. Ou demann Premie Minis si pa li pou revwar sa mezir la dan prosin bidze. Kifer? Eski ou pa dakor avek sa mezir la? Dabor, mo tenir a salie tou bann internot, tou bann telespektater ki pe swiv, ki pou swiv sa emision la. Wi, yer, mo ti ena enn kestion o Premie Minis, sete par rapor o montan TVA ki nou kolekte pandan le 10 dernie mwa. E sa kestion la, mo poz sa parski lane dernier, dan mo diskour bidze, mo ti dir ki MSM ti fos, ti manipil bann sif, ti gonfle bann sif pou li balans so bidze, Padayachee, an 2024, kan li prezant so bidze, e li dir ki li pou enn reset TVA ki pou dan lezalantour de X miliar, me alafin, letan lane finansier termine, nou trouv nou avek enn short de 7 a 8 miliar roupi. Donk, setadir, li fer sa avek konesans e zis pou li balans so bidze. E se pou sela ki mwa, mo ti anvi, mo poz sa kestion la, mo anvi kone apre 10 mwa, e kot nou arive. Alor ki andeor, toulezour mo pe tann radio, toulezour dimoun pe koz avek nou, pe dir tou bann lartik pe monte. Lozikman, kan tou bann lartik monte, kan nou trouv lasitiasion, kan nou trouv TVA, bann biznes, bann ti konpagni, bann SME, et cetera, kot lontan ti 6 milion, e mintnan li vinn 3 milion roupi. Donk, normalman, nou ti bizin pe gagn TVA boukou plis ki nou prevwar, forecast. Seki, an realite, nou ti bizin, nou forecast se 53.5 miliar. Me nou kolekte ziska ler 52 miliar. Donk, nou ena enn short de 1.5 miliar, ki pa enorm, li dan lenorm, me anmemtan, sa donn, sa les a reflesir, ena boukou leson ladan, ena de zafer ki petet, seki dimoun pe dir, seki le minis komers pe dir partou, ki malgre ki ena enn persepsion ki pri monte, me bann prodwi de baz, e an konpare ek 2014, nou bann pri pa'nn monte. Li pe dir parski nou pe subsidize, et cetera. E petet sa ki ramenn a nou TVA, li lor mem level. Deziem, ou trouve, mo demann le Premie Minis, eski mezir ki nou ti inplemante an 2025, 2026, kan ti pran bann ti biznes, savedir pou to fer to deklarasion TVA, pou to anrezistre twa, li 6 milion, lerla li vinn 3 milion roupi, mo demande, eski sa, li'nn raport nou plis? Plis, eski nou, seki nou ti pe expect nou pou gagne, eski nou gagne? Me malerezman, sete pa dan kestion inisial, Premie Minis inn dir ki li pou bizin tcheke, hein, li pou verifie, apre li pena sif la devan li. E la, mo demann li, be eski li pe kont revwar pou ramenn li 3 milion, 6 milion. 6 milion. Lerla, li dir nou ki, a se stad, li dir non, parski pli boukou biznes, mo krwar, ki aster pe rantre, pe rant dan TVA. Donk, vwala le bi de mo kestion. Me selman, seki mo kapav dir, e kouma mo dir, sa 52 miliar la, nou kapav tir boukou de leson. Savedir, eski pri pa'nn ogmante, seki nou pe fer krwar, parski si nou get bien, pandan le 10 dernie mwa, lesans pa'nn monte. Lesans inn bese, enn fwa ou de, apre, dan le dernie de mwa, apartir le 28, apartir lager, ki lesans inn koumans monte. Donk, sa pa ena enn reperkision lor nou TVA. Sorry. Sa, nou bizin analize sa. Nou pa kapav dir akoz pri pa'nn monte, non, TVA monte. Ena de zafer. Atann, mo pankor fini la. Ena petet enn de bann rezon kapav pri pa'nn monte, me deziem, petet konsomasion diminie. Petet sa osi, samem ki, apartir de la, la nou pou ena bidze, nou pou gagn lokazion gagn plis detay. Me ena plizier rezon, plizier fakter ki kapav koz ki nou ena sa, par rapor a previzion, li 1,5 miliar mwin. Vwala, se sa le bi. Me ou dakor ek sa zafer sey de 3 milion aster pou pey TVA bann ti komers? Ekoute, se pa enn kestion ki mwa mo dakor, ouswa mo pa dakor, me mo'nn gagn boukou, boukou reprezantasion. Se pou sela ki le porte de ma kestion, sete sa. Eski nou gagn sa inn raport nou plis ou mwin, parski, atansion, nou pe gagn boukou ki pe evade TVA. Bann komers kot sa enn kout la, zot fer enn lot konpagni, zot pa rod pey TVA, zot pa deklare, dimoun koumans transact an cash, ena tou sa posibilite la. Be, donk, vwala, lideal, parski boukou bann ti komers, et cetera, zot trouv sa enn problem pou zot. Par kont, sa kestion Joanna Bérenger ti poze siplemanter la, lor, kouma apel sa, li dir li gagn 675 milion, pa'nn ogmant sa tax pou bann high revenue la, la. Hein? Savedir, nou perdi 675 milion, li dir, mo krwar li finn fer enn video tou. Wi. Mo krwar kestion 29 me la. Wi. Donk sa pou bann dimoun ki dir lao, 12 milion, 24 milion, rapel. Fair share contribution. Fair share contribution. Apre, zot anil li, savedir nou perdi 765 milion. Donk la, li kler ki bann dimoun ki ena kas, pa'nn pey nou 775 milion, ti kapav kontribie 75 milion. Sa, ou pa kone si ou kapav dir mwa, ou dakor ek sa, ou, ki fer se dimoun ki gagn boukou kas pey parey, li pa bizin pou kontribie plis. Les mo dir ou enn zafer, Naren. Mo gagn linpresion, mem Jazul osi taler pe dir mwa koumsa ki mo dir kiksoz, kouma dir, mo pa kapav dir ouswa mo kapav dir. Ou kone, mwa mo pou dir ou, ki mwa, ki mo bann koleg, nou dan gouvernman, mo pou dir ou kouma li ete. Parski nou eli par lepep. Mo reprezant lavwa di pep. Be, zis mo dir ou, seki ou pe dir, nou enn gouvernman, get par exanp, nou pe koz 3 milion, 6 milion pou bann ti komers. Nou pe par rapor bann ti komers ki nou pe koze la. To ou tar, ler mo'nn konpran porte kan Dokter Ramgoolam vini vinn dir ou, be non, nou gagn pli boukou biznes ki rant dan lesistem. To ou tar, dan nou konba kont ladrog, dan nou konba kont blansiman darzan. Parski ladrog, li amenn boukou larzan sal dan lesistem. To ou tar, nou pou bizin vinn ver cashless. Di moman ki nou vinn cashless, li pa pou mem 3 milion. Parski tou dimoun, fer kouma dir, ou fer enn juice, ou fer tou dimoun, ou kapav retrase komie kas, komie biznes inn fer. Sa pou sanz fizionomi nou sistem. Me sa, bann trafikan, bann ki blansi larzan, ou sir ou trouv enn sistem pou kontrol sa. Ekoute, me nou bizin touzour fer kiksoz, parski bann la osi, zot enn step ahead. Nou kone kouma zot ete. Parski ou kone, nou met, get yer mem, par exanp, ti ena PNQ lor ladrog. Me letan ou trouv repons Premie Minis, letan ou trouv bann kestion, letan ou trouv bann prodwi ki lor marse, be bann la pe inove zot. Ler ou pe analize, ou pe vinn avek ou sistem pou kapav konbat sa, be bann la inn fini kre enn lot, sa la inn fini obsolet. Ou konpran la? Zordi li koumsa. Be nou, nou bizin adapte nou. Me se pa si sinp, me selman bizin fer li. Me zisteman, zafer ladrog la. Wi. Hein? Be, li pe vinn mari grav, e sa. Li ti mari grav, li pe vinn mari grav, li ti mari grav, me li pe kontigne. Gete, nou tou Morisien, nou tou pe viv, nou tou pe trouve. Se matin, mo ekout radio, mo trouv enn garson inn menas so so granper, 70 an, lakoz 100 roupi avek enn pou pwagn so granper. Nou pe trouve partou ki pe arive, sintetik, et cetera. E nou premie dan Lafrik de Lest, mo krwar, nou premie lor ladrog sintetik. Konsomasion sintetik, kwa. Me, ekoute, nou, enn zafer mo pou dir, mo profit lokazion ou lantenn pou dir sa. Ou kone, ladrog, se pa partizan sa. Wi, wi. Se pa MSM, se pa travayis, nou kapav, se pa zournalis, se pa politisien. Li afekte tou dimoun, tou Morisien. Lor sa size la, mo fer enn lapel, nou tou bizin donn koudme, nou tou bizin solider. Parski se zour ki enn parmi nou trouv nou zanfan inn tonbe. Se matin, se matin, avan mo vinn la, ler mo'nn sorti lantrennman, mo vini, mo madam dir mwa koumsa, mo enn belser inn vinn get li. Li dir li koumsa, ena enn garson, so garson ki dan prizon, so garson, savedir so ti zanfan, ena 14 an, li dir mwa koumsa, li pe al met li dan CDU. Li dir mwa, koz avek bannla dan CDU, si kapav donn li enn tretman, parski enn zanfan frazil. Mo dir, me kifer pe al CDU? Li dir mwa, non, be li koumans droge. Li ena 14 an. Li ena 14 an. Lerla mo dir li, be eski to realize, be kan li pou al dan CDU, li pou fer dega laba. Lerla so dadi pou al perdi li plis. Parski li pou parmi bann zanfan ki li difisil. Deza nou pe tande toulezour kestion sak semenn apre semenn ki pe arive dan bann sant, dan bann, Wi, bann refiz, et cetera. Wi, bann shelters. Wi, shelters. Be, zis pou dir twa, lerla to realize kan enn zanfan, enn to bann zanfan tom ladan, be sa bann zanfan la, se pa mo bann zanfan, se pa to bann zanfan, se nou zanfan. E sa zanfan la, kan li vini, li vinn enn problem pou lasosiete, e sa li pe grandi, li pe ale mem. Lor sa size la, mo fer enn lapel, zot tou bizin. Bon, trouv boukou dimoun dir, "Wi, be lontan, to ti pe al laba, to ti pe trouv ladrog, laba to ti pe ale, to ti pe dir sa." Mo bizin dir ou enn zafer. Depi ler mo trouv li, toulezour mo koz ar lapolis. Toulezour mo gagn video. Imazine ou, ou gagn enn video lor Facebook, me mwa, antan ki enn depite, Shakeel Mohamed, antan ki enn minis, ouswa bann lezot kamarad, koleg, minis, depite. Ki kantite video, ki kantite nou pa gagne? Wi, me mwa, mo nek avoy sa lapolis, me selman an realite, nou ena enn problem. Me vwala, le problem, Ishan Juman, se ki tou dimoun pe dir ki ladrog, ou mem pe dir li la, ladrog inn pran lot lanpler, inn vinn pli grav, li ti grav, li vinn pli grav zordi. Me ki le gouvernman pe fer? Parski ena enn persepsion dan le piblik deor ki, gen de fwa la mo pe pase lor semin, bann dimoun koumsa ki zis lapolis dan Moris ki fer sanblan pa kone kot vann sintetik, kot bann dimoun vann sintetik dan bann site, eski ena enn problem dan lapolis? Eski ena enn problem dan lalit kont ladrog? Parski ena enn persepsion deor ki pa pe fer nanye, ou mem pe dir sitiasion pe vinn pli grav. Mo pou dir ou enn zafer. Ena 4, 5 mwa de sela, mwa, mo enn premie dimoun. Ou kone, ler nou ti nom lansien direkter. Wi. Hein? NADC. Dokter, wi. Suleiman. Suleiman. Dokter Suleiman. Wi. Ou kone kisannla ki rekomann li? Mwa ki rekomann li. Premie fwa mo zwenn li, kouma mo eli, enn semenn apre, mo zwenn li dan Sant Goumani, nou fer enn ti reynion, ti ena Ali Lazer, li, et cetera. Li dir mwa ki li'nn fer, li travay Lafrik. Mo dir, me enn dimoun kouma twa, koumsa? Vre, hein? E se enn boug tre konpetan. Mo dir Premie Minis, Premie Minis osi inn zwenn li dan enn fonksion. Kwa, dan enn fonksion nou zwenn, enn lansman liv, sa, kiksoz koumsa. Li appoint. Me selman kan li'nn vini, ek so chairman, ek so tou seki ena, Sam Lauthan, et cetera, ena boukou komite, me selman rezilta lor terin pa pe gagne. Mo'nn vinn dir sa piblikman. Mo'nn koumans met presion. Mo dir ki komite bon, tou seki nou pe fer bon, me selman, alafin, li bizin vizib. Sa li tir, sa li gagne. Li bizin vizib. Ou pou trouve mo'nn fer deklarasion. Mo'nn dir sa kareman e mo'nn dir ki, seki mo pe rakont ou la, mo'nn dir sa lor plizier media. Me apre, nou trouve inn bizin ale. Me pa kestion li pa'nn fer. Ou kone, NADC, apre ki mo konpran, li'nn invit mwa, hein, mo bizin dir. Dokter Suleiman inn invit mwa, li dir mwa, "Vinn dan mo biro, mo pou explik twa kouma sa marse, et cetera." Mo dir li, "Wi, mo pa'nn ale, parski mo pa'nn krwar." Kone, sa bann zafer la, nou pa kapav asize, nou kontigne koze dan biro, dan biro, nou pou ale pa kapav. Alor ki an mem tan ki nou pe fer sa bann reynion, et cetera, an mem tan, ti bizin enn lapolis pe fer so travay, FCC pe fer so travay, et cetera. Me li pa pe marse. Lerla nou, inn ale, nou gagn lot, mo espere bann zafer, mo dir enn zafer. Konba kont ladrog zordi pa kapav vinn zis, kouma dir, kanabis la, se pa gandia, se pa Non, non, sa, legalize. Non. Misie Hassan, ki solision oubien enn de solision ki ou panse pou konbat sirtou lakonsomasion sintetik? Ekout mwa, enn de bann solision, wi, mwa, mo dir, petet, seki nou pe dir, nou pe fer konsiltasion, enn de bann solision, seki nou petet, nou pou bizin legalize ou bann zafer koumsa, seki nou dir pou kanabis. Depenalize. Depenalize. Sa enn, me selman le problem, li res antie. Mo dir, eski kapav, nou pe fer konsiltasion, nou pe gete, bizin fer bann etid. Mwa, mo pa enn exper ladan. Me le problem, seki zordi, enn zenn ou enn ninport ki, li pa kapav ladrog vande, ladrog distribie, ladrog konsome an piblik, dan bann lie piblik, san et inkiete. E lor la, mo dir enn zafer, boukou dimoun dir lapolis. Me zordi nou sistem, zordi, kouma nou lapolis osi pou travay? Nou lapolis, parfwa, zot mem ler ou al dan enn stasion lapolis, zordi ou gete, seki nou erite, me parfwa, mwa, mo sagrin polisie la. Parfwa, ler ou get veikil ki bann lapolis pe servi, ou al dan stasion pou al fer enn depozision normal, hein? Me pena polisie, swa zot ena lezot zafer priorite, ena laba, zordi nou mank lapolis, nou mank efektif, nou mank formasion. Ou pa pou kapav blam sa bann lapolis ki pe travay la, parski al demann gete, al gete dan ki kondision bann polisie pe travay. Me tousala nou pe revwar. Mo krwar nou ena, nou, kouma apele? Komiser. Nou pe revwar, le komiser pe travay, mo espere, me mo krwar dir, an mem tan ki fer tousala, me bizin pa negliz terin. Parski sa pe anplifie. E sa, la, sorry, hein, ansien gouvernman, mo ti gagn lartik, mo ti montre ki zot sible kanabis, zot ti pe permet zis Franklin, mo krwar, inport kanabis, parski ti pe kraz tou. E ou panse, ansien gouvernman, mo poz boukou kestion lor la osi, ou panse zot favoriz konsomasion sintetik d'une certaine façon, an detrizan tou bann, zot ti sible, zot ti pe donn reward zis pou aras kanabis. Ekoute, mo pou dir ou enn zafer. Ou ti poz enn kestion, mo. Ansien rezim, sa inn anplifie. Sintetik inn anplifie. E mem si nou koumans zet bann baz mintnan, nou pa pou gagn rezilta demin. Li pou pran so letan. Me omwin nou bizin koumans kelkepar. Non, me aster la osi, zot pa pe tro fer represion lor kanabis, pou tou, Ramgoolam mem dir, pe servi drol aster. Wi. Me lerla sintetik pa pou monte ankor. Non, me mem avan pas lalwa, mo dir ou la. La, mo dir ou enn zafer, koumsi nou bizin pa rezim sa a zis sa, konba kont ladrog, nou bizin swa depenaliz ganja, ouswa les sa, non. Non. Mwa, mo dir ou enn zafer, nou pou bizin kategorik lor la. Nou pou bizin san pitie. Nou pou bizin a seval, nou pou bizin al dan bann kartie. Nou pou bizin, lapolis bizin fer so travay. Dimoun pa kapav kontigne libreman. Lerla mem ki ou donn lokazion, si li fasil gagne, si li, ou pa et inkiete, enn toksikomann, li pran so ladrog, li zet so lekor. La, enn garson, enn zenn garson, mo panse tou bann video toulezour, toulezour ena sa, me li pa korek. Wi, si ou pa donn li osi, be, ou kone, kan bloke lof, kan li bizin, olie li pe fim enn lot zafer, kan ou blok li, si ou pa donn li, mo pa kone mwa, lekalbor, se pa lalkol blan, se pa lesans. Ekoute, me eski ou satisfe dan la persepsion, esanz bann video, ena enn persepsion ki ena enn problem, pa pe fer nanye. Eski ou, personelman, ou satisfe avek le konba kont ladrog ki le gouvernman pe amenn azordi la? Be, mo konstan seki mo dir, mwa. Ena kelke semenn, kelke de, trwa mwa de sela, mo dir ou, nanye pa pe bon. Li pa pe bon. Me kosa pou bloke la? Be, mo dir ou taler la, bann konsomater, bann distribiter, bann baron, zot ankor pe opere. E avek boukou de fasilite. Krwar ki komiser de polis pe dir ki li pe donn boukou plis latansion, li pe met lekip, ou pe trouv sa, ou pe konstat sa, ou? Bon, yer mo'nn tande, ena bann gro sezi. 1 miliar, 1 miliar pou sintetik. Sintetik, li boukou. Me enn zafer ki mo kapav dir ou, seki FCC pe fer, mo panse, NADC, FCC avek lapolis, nou pou bizin koumans, lakoz sa ki mo dir ou, sa bann larzan, fer koumadir ou gagn larzan. Ferm zot robine, koumadir. Parski sa bann larzan ki ou gagne, larzan sal la, si ou pa pou kapav servi li, ou kapav aste enn loto, ou kapav aste de loto. Me ou pa pou kapav aranz, aste enn terin, ou pa kapav aranz gran, gran lakaz, parski nou bann intelligence bizin travay. Bann intelligence bizin travay, bizin kone, enn dimoun pa kapav anrisi, li pa fer biznes, li pa fer nanye. Li pe anrisi, li pe ale mem. Bizin kone kot pe ale. Me mwa, mo panse sa bann travay la bizin fer, bizin, bizin, bizin. Me la, bizin fer, bizin fer yer, pa demin, bizin fer yer. Ou pe konpran kan mo pe dir bizin, mo pe dir ti bizin. Me mo espere, mo de tou ker, parski kifer ladrog, li pa afekte enn dimoun, li afekte nou pei, li afekte nou lekonomi. Lekonomi sosial. Zordi, ler ou pe gete, zordi nou pe gagn problem mindev, nou pe gagn problem dan tou par, e nou pli gro asset pou nou, nou pei, se nou dimoun, zenes, nou resours imenn, me zordi, la nou ena enn problem demografik. Me ki nou fer la? Me zisteman, Esan, dir mwa, pou koz FCC, kan ou ti dan lopozision, e ou mem, ou soulev boukou, ou revel boukou skandal. Ki sa inn kout ou enn pake problem pou nou gagne, notaman avek ansien Speaker. E ena MMG, ena zafer lopital, e ena zafer, pardon, Gopi, so bann biznes imobilie. Hein, ena boukou, boukou zafer. Me eski ou satisfe ou aster? Ou koz sa 5 an, ou lakoz inn fatige dan parlman, dan konferans de pres, ou dir, be aster la, inn ariv preske 18 mwa, 19 mwa. Me ou pe satisfe kouma sa bann zafer la pe fer, pe ankete, oubien, dir mwa fran. Mo de, non, mo, parski ou realize ena enn santiman de ki inpinite, inpinite, dimoun dir ki ena enn santiman d'inpinite, e apre 2 an, zot pa trouv okenn sanzman. Personn ferme. Sanzman, okenn, non, pa dir sanzman. Personn ferme. Okenn sanksion kont sa bann dimoun ki'nn fote la, alor ki zot mem zot fer kanpagn, zot dir ena dilapidasion de fon piblik, bizin rann kont, e 18 mwa inn arive, e mo dir ou enn zafer. Petet ler mo dan lopozision, li boukou pli fasil. Mo onet, mo admet. Mo vini, mo poz enn kestion, mo al laba, mo trouv sa, parski boukou dimoun vinn get mwa, boukou dimoun vinn fer, zot amenn zot doleans, zot dir mwa, get laba ena problem, bann fonksioner ti pe vini, ti pe dir mwa, be to kone ena tel problem partou. E zordi mo fer enn lapel, mo redir, mo servi ankor enn fwa ou lantenn pou fer sa. Mo dir bann fonksioner, mo dir sa pei la, li pa apartenir a politisien sa. Li pa apartenir o fonksioner, a lapres sa, li apartenir a tou Morisien, Morisienn de la Repiblik. Nou bizin travay. Petet boukou pou ankoler, mo dir sa. Mo donn ou enn lexanp. Mo donn ou enn lexanp. Avan yer, mo al get enn malad New Cancer Center. Mo rant dan sa lopital la, bien prop. Dabor, les mo dir ou, hein. Li nef, li nef. Les mo dir ou. Avan ki mo al dan sa lopital la, mo pe dir sa pou dimoun konpran bien. Mo ti ena enn sofer avek mwa, mo dir li mo pou al New Cancer Center, ouswa mo lor mo portab, hein, mo pa pe get semin. Mwa, li amenn mwa enn lot, li amenn mwa enn klinik prive, zis avan New Cancer Center. Ler mo rant dan sa klinik la, mo trouv sa extraordiner. Dayer, mo dir sa mo bann koleg yer. Me mo trouv lakey, lanvironnman, enn kafetaria. Lerla mo dir bann-la, mo dir bann-la, be kot mo pe al dan female ward, mo ankor krwar mo dan Cancer Center, hein. Bann-la dir mwa non, Pena female ward, isi ena bann ward. Mo dir, me kot ou pe ale? Mo dir, non, be cancer center. Li dir, non. Laba. Ou rat klinik, ou rat. Lerla mo al laba. Bien prop. Mo bizin dir, nouvo batiman. Mo rantre. Mo demann MS ti laba. Li vinn zwenn mwa. Ti ena enn medsin, plis ti ena de trwa nurse. Me kan mo ale, mo ti al get enn malad, mwa. Me an mem tan, mo profite, mo koz ek enn de bann pasian. Mo al dan female ward, ti ena apepre enn trantenn pasian. Enn pasian rant lopital, li sorti Cascavelle. Premie zour li pe rant lopital la, parski li gagn so rezilta, li konfirme li gagn kanser. Li enn zenn dan le karantenn, li lor lili. Lerla mo dir, "Madam, ki manier, ki ou pe fer la?" Li dir mwa, "Wi, be, mo vinn lopital." Mo dir, "Pa strese, ou an bonn me, isi ou pou korek ou. Get sa medsin la la, ena bann nurse la, bann la pou get ou bien." Mo ale, nou marse, nou koz zot tou bien korek. Ler mo fini, ler mo pe retourne, apepre 45, 30 a 45 minit apre, mo trouv madam la fixe plafon ankor. Mo dir, "Madam, mo pa'nn dir ou pa kas ou latet, ki ou pe strese, ou pe get plafon?" Li dir mwa, mo dir, "Wi, enn zafer." Li dir mwa, "Non, mo korek." La mo dir, ler mo pe ariv pre pou sorti kot so lili, li dir mwa, mo dir, "Wi, enn zafer, mo extra strese." Strese? Wi. Mo dir, "Be kifer?" Li dir mwa, "Non, be pa kone lavi." Mo dir, "Non, pa strese." Lerla mo dir dokter la, mo dir, "Dokter, be madam la, li lese pou elmem la, hein, pena." Zot pa akonpagn li, pena okenn Pena, non, li la. Mo dir li, "Be dan lasal la, ena tou pasian kanser, bann la pou fer simio, petet 4 er-d-tan, 5 er-d-tan, ena 2 er-d-tan, apre zot pou repoze, zot pou la mem." Mo dir, "Be pena enn distraksion, pena enn televizion, nanye isi." Omwin, mem li, li pa anvi get fim, me la, li pou gete, li pou trouv enn kiksoz, me li pou distract. Ki ou krwar nou al aprann sa ler la? Ena sink blok dan male ward, sink blok dan female ward, dan enn lasal la. Nou ena enn douzenn televizion depi 2 an. Li dan ansien batiman, zame inn zwe. Pa pe servi. Zame inn zwe, zame inn met an mars. Lerla mo telefonn minis Baichoo. Lerla toutswit, bann la pou fer neseser la, pou instal sa bann televizion la, met so bann koneksion, et cetera, pou zot tou kapav gete. Me e ou la? Me si ou pa ti al laba, sanzman. Non, me zis ale. Pa dir mwa minis Baichoo, ouswa minis Jagutpal. E dayer, mo ti dir sa Jagutpal, ler mo ti al lopital, hein. Se pa le minis ki bizin al dan lakwizinn pou al gete ki pe done, ki pa pe done, non, non. Me sakenn bizin pran zot responsabilite. Me kouma nou pou ale dir mwa enn kou, kikenn responsab kelkepar? Toulezour ou pa kapav rantre tou. E sa, mo pe dir enn departman. Yer, mo poz enn kestion dan parlman. Petet dimoun, ka zot pou, zot bizin trouve dan lapres. Ou kone bann later gouvernman, lor Pas Zeometrik avek lor bann bay komersial. Ou kone, zordi, ler ki nou pe koze la, ena 1.6 miliar roupi ki ti bizin dan lakes gouvernman, ki ti bizin pe aranz terin foutbol, ki ti bizin pe aranz bann sant pou bann toksikomann kapav ale, ki nou ti kapav bes lesans, ki nou ti kapav fer boukou kiksoz. Sa kas la, li avek sa bann dimoun ki pe pran ou later dan bor lamer, pe pran ou bann later komersial. E lor la, seki pli grav, ena ki fini gagn 3 an, apre 3 an, time bar sa. Ena 650 milion roupi fini gagn 3 an. Be si ou, mwa, Eshan Juman, ou Jasmine, ou Naren, ou ninport ki Morisien, Morisienn, ou pe fer enn biznes, ou sa, ou enn dimoun dwa ou. Ou pou asize, ou pou atann 3 an? Non, dir mwa. Non, ok. Eski Shakeel Mohamed ki pou al get enn par enn debiter? Non. Ena enn dimoun, me sa kot nou pou bizin, kouma dir, koumsa, kot nou pou al fini koumsa? Sa enn de lexanp mo pe donn ou. Eski... Non, me la, Eshan Juman, nou si ou pe, kanmem, blam inpe bann fonksioner, me le minis pa kapav pran desizion, pas enn lwa, ki, dizon, ki, parski zafer la finn grav la. Bann dimoun ki ena lotel, ki ena boukou kas. Zot pa pe pey konbien, 1.9 miliar? 1.6 miliar. Me li pas enn lalwa, li dir ki sa dezorme, se pa sa, Se seki yer li dir. Me gete, sa mo'nn poz kestion. Sa mo'nn poz kestion dan parlman. Nou kone. Me konbien ki nou pa kone? Eski ou ti kone, yer, fodre inn poz enn kestion dan parlman, dan nou lopital piblik la, aster la la, nou pena okenn vascular surgeon. E ou kone konbien, avek le to diabet ki nou ena dan Moris, kantite diabetik ki nou ena, ou kone konbien pasian ki pe atann? Nou pe bizin atann bann spesialis depi deor ki pe vinn donn nou enn koudmin. Lerla mo'nn dir sa le minis yer. Mo dir li, be eski antretan, si nou pe gagn pasian, nou pa kapav leave them to die? Eski nou pou channel zot ver bann klinik prive ki nou, nou pou bizin peye, parski enn dimoun vinn lopital, to pa pou kapav dir li mo pena medsin. Zisteman, ti ena enn kestion lor PNQ, mo krwar, pou zafer teste ladrog, mo ti dir ena enn backlog terib, e FSL. Aster, FSL, hein? Be li dir li pou al fer, petet li pou outsource. Zafer inn sonn dan mo zorey. Li pou outsource ek prive aster. Kifer pa pran dimoun plis? Eski pa outsource prive lokal oubien aletranze? Ou ena kek linformasion lor la? Mo pa kone, mo pa konn sa. Me zis mo pe dir ou, get pou vascular surgeon, lerla le minis inn dir li pou fer li. Me konbien nou pou ale koumsa? Se sa le problem. E si nou kontigne, get par exanp, enn lot koinsidans, nou pe koze, yer ti ena kestion, mo poz minis Subron enn kestion. Mo dir li enn sif, ou kone kan nou pey TVA, kan nou pey tax, ena 2% ki nou al pou CSR. E CSR, lerla, MRA vers sa enn sif, li ki zer sa laba, ena enn board. E sa board la, seki mo'nn konpran yer, mo krwar anviron 160 milion roupi so depans. Pa board la, savedir striktir, so la, enn sif. So administrative cost. Nou'nn depans 1 miliar roupi, parski nou'nn rekiper 1 miliar roupi apepre, e nou'nn donn sa bann organizasion. Be mo etone ler mo get sa lalis la. Mo pa ti ankor gagn lalis la dan mo lame. Be mo trouv bann top 10 companies. Top five companies, zot fondasion pe benefisie avek Benefisie de enn sif. Enn sif. Me kouma nou pou kapav? Ki ale? Top five companies in the private sector la, dan Moris. Wi, wi. Ki pe benefisie de enn sif. Fon de enn sif. Be wi. Be, which is which? Sa, mo dir ou enn zafer, ou kone ki lobzektif sa? Mo krwar le minis inn bien dir sa yer. E mo'nn dir li sa yer. La, li dir mwa non, li pa dakor. Dayer, li exprim board so apresiasion lor la, ki li pa dakor avek sa, parski bizin demokratizasion. Be nou, nou met sa pou enn ti klib dan landrwa, enn ti sportif, enn ti bann ki pe ed bann zenn, bann ki pe donn leson, ki pe al dan leson, pe donn leson dan lapremidi dan lekol, enn ti group zenn inn monte, inn fer enn organizasion, bann la pe okip bann diabetik, bann la pe okip bann kanser, bann zafer koumsa. Nou fer sa pou sa bann organizasion, sa bann NGO la. Me sa, zisteman, mo rapel. Me si nou pe al donn bann fondasion ki bann top five companies dan Moris. Ki pe fer sif dafer 91 miliar. Miliar. E sa, nou dimann. Zisteman, mo rapel, ti poz kestion lor pansion NPF, ki ti pe pran, ti pe pret bann kopin, et cetera. Me tan pena sanksion, hein? Me sa kapav reprodwir, kouma pe dir mwa, aster la, petet enn sif. Pena enn lot problem ankor. Me zisteman, dan bann NPF, ou trouve ena lanket pe fer, kone ki ti arive sa kas la. Nou, ena dimoun dir, anfin, mo osi mo dir, ki zot pa pe fer lanket, par exanp, lor MMG, parski ena dimoun dir, sa gouvernman la fer parey. Eski li vre? Mo dir ou enn zafer. Dabor, mo bizin remersie Narayan, hein. Mo bizin dir Narayan, mo remersie li parski ler ti ena zafer NPF, li ti pe ekrir boukou lor la. E dayer, mo ti pe gagn boukou informasion ki mwa, mo pa ti ena, li, li ti ena. E sa ena li, ena nou lot kamarad la, ki ti zournalis la. Valayden. Rajan Valayden, hein. Li osi, li mem ki, atraver li mem, letan mo'nn trouv li koze, mo'nn poz kestion e nou'nn ariv kot nou'nn arive. Me nou'nn rekiper nou 1.6 miliar ki ti fini perdi sa. E kouma nou fini rekiper nou 1.6 miliar, konpagni la inn fayit. Erezman. Me sa, zisteman, Mazinn ou, get enn depite, get zordi. Boukou dimoun dir, get mo pou dir ou enn zafer, bien an term darzan, mo dir ou 1.6 miliar ti fini perdi. Mwa, mo'nn fer, atraver mo kestion, atraver mo persistans, hein, Mo'nn lage ziska dernie minit pou nou gagn nou kas. E nou gagn nou kas. Kouma nouvo gouvernman, nou gagn nou kas. Pa'nn kone pou gagn bese. Deziem, mo'nn dir ou yer, 1.6 miliar, 1.6 miliar. Mo pou al fer tou. Bay lease. E yer, dayer, mo'nn dir sa, Shakeel inn pran langazman yer, e li'nn dir li osi. Li'nn dir koumsa, pa pou ena transfer, pa pou ena nanye, si ena pou rase, pou ras later la o. Sa enn, gete, trwa, 1.5, 1.5, 1.6 miliar. Mo'nn dir ou yer, bliye larzan. Enn dimoun al lopital, pena vascular surgeon, mo'nn dir minis, eski nou pou al avek li, nou pou pran li, nou pou dir li, be misie, nou pena, nou pa pou kapav donn ou tretman, nou pou amenn li dan enn klinik prive. Li'nn dir wi, li pou fer li. Be sa bann sanzman la, mo pou dir ou enn zafer, enn dimoun kapav dir, be to'nn al laba, be to'nn met enn televizion, nou pe ramas beze, be enn televizion to'nn mete dan lopital, be ki sa tou to kapav fer? Be sa enn televizion la, mazinn ou, mwa, mo'nn get sa madam la. Mazinn ou, ou'nn perdi, ou'nn fek aprann ou gagn kanser. Ou pena nanye pou fer, ou lor enn lili, ou ena plafon, ou ouver ou lizie, ou get plafon. Sa ler la, sa televizion la, li vo delor. Me bann ti zafer ki fer gran diferans. Me vwala dan ki loptik, dan ki manier ki nou travay. Me sa bann, mo redir, li kapav bann ti zafer, me ou pe dir mwa, travay isi, ki nou pa'nn sanze, se pa mem, mem, mem MMG. Get mo dir ou MMG. MMG, mo poz kestion. Nou pey apepre 278 milion roupi dan enn an. Nou lwe. MMG, ou kone ki ete sa? Nou lwe pou stokaz gaz sa. Gaz sa, non? Non, mwa, mo ti pe dir inportasion. Non, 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 inportasion, nou pe koze la, hein. Pa, sorry. La, nou pe koz lot la, la. Se enn lot la. Non, MMG, sa, nou ti poz kestion. E nou gagn rezon lor tou fron. Ler bann la ti pe sanz kas, ti pe dir pou aste an roupi, kot ti pey an roupi, sa mem pey an roupi. Me azordi la, lanket la. Ou kone ki sa la inn ekrir let, inn al donn soz, inn dir, be, Labank de Moris sanz zot kas pou pey an dolar, an ero. Ou kone sa? Ti fer reynion dan Labank de Moris, ti fer reynion. Reprezantan MMG, reprezantan soz. Labank de Moris. Labank de Moris. Se sa, le piblik, tou, kan li trouve pa pe fer, personn pa pou sanksione, li dir, be sa, e petet pou fer parey, parski dernie fwa, la, inn aste lwil lour la, me, ou kone, mo krwar pena okenn Morisien ki konpran kouma sa, la, sa lwil lour la inn fer. Sa, explikasion. Lwil lour, eski ou kone la, as at now, as we speak, kisannla pe fourni nou pou lwil lour, pou prodwir elektrisite, la, la? Non, mwa, mo pa kone. Mo panse enn konpagni singapourien. Sahara, non, Sahara. Sahara? Sahara Lafrik, Nizeria. Sahara Lafrik, Nizeria. Non, atansion, mo dir enn betiz, mo pa kone. Ok, ok. Parski nou pe anket lor la. Me pena pou ankete, mo kapav dir ou enn zafer. Michael Sik-Yuen, enn boug tre ouver, transparan. Mo dir ou enn zafer, sel minis ki pena enn atase de pres. Non, li fek pran mo kola. Ah, li pran? Me mo kapav dir ou enn zafer. Ou telefonn li, ou demann li kestion ki ou anvi, li pou reponn ou kare. Non, mwa non. Li pa reponn. Anfin, mo pa kone, me an tou ka, nou pe esey find out. Mo kapav dir ou, li pou donn ou tou bann repons parski mo pa kone. Mo pa'nn swiv, parski delwil lour nou servi pou CEB, sa. Pou CEB, wi, anfin. Nou pas lot tem nou lemision, Ehsan Juman, avek ou permision, parski ou pe koz, ou'nn koz la mem, get la, ou'nn koz NSIF. Wi. Ena top five companies in Mauritius, sekter prive pe benefisie kas NSIF. Zordi, ena le santiman deor, mo pe koz sa ou, parski dan ou interview a Radio One, ou dir, zordi, bann zenes pa pe kapav fer biznes dan Moris, parski ena enn pwagne dimoun ki koumans kontrol tou biznes dan Moris. Wi. Kifer ou pe dir sa, e ki bann dimoun ki ou pe vize pe pran tou biznes dan Moris? Non, mo pa pe viz an partikilie personn. Me selman se enn realite. Enn realite, wi. Zordi, pou enn zenn, li emerze, li ariv enn nivo kot li kapav soutenir so biznes e li reisi, li bien difisil. Li pa inposib, me li bien difisil. Parski, mo donn enn lexanp. Zordi, nou ena bann konpagni pe ariv, zot sif dafer ariv 120 miliar roupi. Me boukou koumsa. Savedir, zot inn diversifie. Mo ti pran lexanp, mo kapav dir ou sa parey. Wi. Pran depi so dizef, vinn ziska so fried chicken. Tou li. Me tou li mem. Fer koumadir, mo vini, mo donn ou pousin. Ou ale, ou fer elvaz. Mo donn ou sa kredi. finalman, ou gagn zis enn lapey. Ok? Ou fer sa kot ou, mo vini, mo donn ou pou sa kredi, mo vini aste poule la, ler li'nn pre, mo aste li avek ou, lor pri ki mwa, mo anvi donn ou, parski mo'nn finans ou la. Wi. Mo'nn donn ou sa pou sa, ou pena kapital. Korek? Mo pran sa, mo ale. Li, li fixe so pri, li vande. Labatwar pou li. Ou al kot livestock, whatever, ou al aste la. Manze. Manze. Li bann dimoun la kouma bann salarie. Sa osi pou bann la mem. Li kouma bann salarie, sa osi pou bann la mem. Wi. La, si ou aste kredi, ziska li al fini, li vinn fried chicken. Non, se fried chicken, ou sinon, li al fini dan sipermarse. Me ki, kouma lontan ti ena enn fonksioner, mo pou dir, enn fonksioner, enn dimoun ki pe travay sekter prive, kan li retourn lakaz, 4 er, 4 er edmi, 5 er, li rant dan so ti poulaye, li ena so 200 poul, toulemwa, li pe gagn enn ti 15, 20, 25 000 roupi. Me zordi, kot ou trouv sa? Il n'est plus possible, la. Non, eski ou trouv sa? Eski ou trouv ena lelvaz zanimo? Zanimo, ki fer? Kot ena? Pena okenn ankourazman. Bann terin pena. Me pena. Me nou pou bizin, si nou anvi vinn otosifizan, nou bizin pa konsantre tou dan enn sel, nou bizin, e mo ankouraz dimoun. Dakor, ek mwa. Li boukou pli fasil ankouraz enn dimoun travay, ou kone enn dimoun, touletan mo dir sa. Li kapav enn fonksioner, li pe gagn 40, 50, 30, 40 000 roupi, ouswa li enn ninport kot li pe travay. Si li gagn ti side business, li gagn enn zafer ki nou bizin ankouraz sa. Nou bizin ankouraz dimoun fer sa. Lematin, dan lepase, ti ete koumsa. Mwa, mo papa ti pe al dan bann karo, ti pe al travay, ti pe al aste legim dan bann karo, me bann medsin, bann profeser, bann fonksioner, zot vini gramatin, depi 5 er dimatin, zot dan zot karo, zot fini fer zot bann plantasion, zot bann rekolt, et cetera. Apre, zot al travay. Tanto, zot vini, zot pas tan sa. Anfin, dan landrwa kot mo ti pe reste, boukou ti koumsa, e zot ankor koumsa, li bien diminie. Bann zanfan pa le fer li parski nou pa pe al dan sa sistem la. Tou pe konsantre lor enn sel, parski nou pe konsantre lor linportasion. Nou pe konsantre lor linportasion, e mwa, mo dir bann Morisien, bann Morisienn, mo dir nou tou, nou bizin protez. Si nou pou get enn, anou dir nou pran enn pwavron, si li pou sorti dan enn san, dan enn karo ki Nouvel Dekouvert, ou ninport ki kote, kapav ena bann ti tas lor la. Kapav li pa pou poli parey kouma ou pou gagn li kan li pe inporte, ouswa li pe sorti dan laser, dan enn gran konpagni. Me selman, mo kapav dir ou enn zafer, so kalite kapav mie, e ou pe protez enn dimoun lokal. Ou pe protez enn ti biznes. Mo dir, si nou, nou pa protez nou bann dimoun, nou pa aste lokal, nou pa aste avek nou bann fermie, bann planter, bann elver dan nou landrwa, be, lerla nou ena problem. Mais c'est pas aussi le rôle du gouvernement de pous, ankouraz bann dimoun pou al plis ver sa bann ti dimoun la, olie ki les sa bann gro konpagni la inond lemarse avek zot prodwi, ki, kouma nou pe dir, ki paret petet pli bon, me kalite petet. Ou kone, mo pa'nn la pou vinn koz biznes ar ou, me bon, sa se mo domenn, mo konpran, mo kone ki sa ve dir, me pou enn dimoun ki pe plant 10 kilo piman ou 25, 50 kilo piman, avek enn ki ena enn laser ki pe fer 1 tonn, konpetision, pri, mindev, pou letan pou al met bann striktir parey, li vinn bien difisil pou kapav compete. Me se la nou rol, e dayer mo bizin dir, le minis Boolell, petet mo pou poz enn kestion, petet mo koz ar li lor la, e nou pou bizin koumans, mwa mo dir, nou pou bizin fer bann vilaz. Parski zordi, bann planter, ki problem gagne? Boukou zenn anvi plante, hein, mo pa pou dir non. Me striktir la, li pa parey. Mwa, mo dir, nou bizin donn zot delo, nou bizin enn semin, nou bizin enn kamera, ki kot bizin mete, anou dir 50 arpan, nou donn enn zenn 1 arpan, nou donn 50 planter, enn sel plas, ena so semin, ena tou so striktir la, li gagn so delo, 50 zenn pou plante, 50, pa zenn, 50 planter, li ena tou so striktir, li kapav pran so vann, li vini, e osi, ler ou ena pou al aste, fer kouma dir, mwa, mo travay dan bazar, me ouswa mo bizin pran sa, enn transpor, enn sel transpor, li pran tou sa legim la ki ena ou de, li amenn sa dan vant a Lankan, ouswa li vinn pran direkteman dan zot karo. Me nou pou bizin modernize enn tipe kouma fer, enn tipe, mo'nn al Lasinn, mo'nn al dan bann lezot pei, i mars koumsa. Sa, Boolell, ou trouv li pe fer li? Gete, mo'nn dir li sa. Ou satisfe avek agro industry, seki, kouma nou pe dir, si nou anvi vinn otosifizans o nivo de food security, apre 18 mwa. Ou ena enn landrwa kot ti pe plant boukou, non? Les mo dir ou enn zafer. Nou ena boukou de potansiel. Nou ena boukou de potansiel. Ou'nn dir zanana, zordi, yer mo'nn gagn longann pou manze, mo panse mo bizin inporte, parski sa sezon la, mo pa krwar Moris nou gagn longann. Non. Non, nou bizin inporte. E si nou pe inport longann, be, al konpran. Nou pe inport mang. Mang nou pe inporte. Mang nou pe inporte. Alor ki ena 20 an de sela, ena 20 an de sela, 15 an de sela, mang dimoun zete. Zete, wi. Mang tonbe, li pouri, li zerme, li pouse la mem. Nou tou nou viv sa. Be, mazinn ou dan 15 an, dan 20 an, sa trend ki nou pe ale la, be kikfwa li pou vinn, kouma dir, pom zoranz dan Moris. Wi, ou dakor, man, e sa, kan ou pe les inport, par exanp, mang, be le pri bese, pa ankouraz le Morisien pou plante la. Donk, kan zot pe les komers ouver koumsa, se pa zot pe sisi lakor agos adrwat, sa tek, Lasinn, Lenn, zot pe touy nou lekonomi. E donk, tou seki ou pe dir, tou revien a la politik, le minis. Si le minis per pou pran desizion, ou trouv arete sa, pe per pou dir laverite, ki Lasinn inn inond nou marse. Mo pa kone ki li per, si pa li pe per Lasinn, oubien li pe per IBL, me li koumsa, ou dakor? Ou kone, mo pou dir ou, non. Non, la se dan zot lame la. Non, non. Se dan zot lame, zot ki bizin deside. Les mo dir ou. Fode pa zot dir se koumsa. Les mo dir ou enn zafer. Anfin, zour an zour, nou aprann, nou trouv bann kiksoz ki nou. Si ena enn demann, lakoz sa ki mo fer enn lapel a bann Morisien. Si nou gagn, nou anvi gagn mang ki pena okenn tas lor li. Nou anvi gagn mang ki idantik. Si ou pran 100 mang lor sa letal la, tou le 100 pou gagn mem gou. Parey. Parski nou pa anvi al enn tipe mwin mir, enn tipe, me nou bizin, mo redir. Mo osi, ou konn ena omwin 15, 20 mang, tip de mang. Protez, si nou pou aste lokal, mem nou pey li enn tipe pli ser. Non, non, me si nou pou rod bon marse, nou pou rod bon kalite, nou pou rod inporte, me nou pou al fini mal. Non, e sa, ou pe lans enn apel o pep, nou, li tout a votre honneur pou konsom morisien, me nou, anfin, mo krwar mo bizin lans enn apel a bann minis, mo panse osi, fer travay la bien. Pa les dimoun inporte, lerla li touy bann prodikter lokal. Bizin trouv enn mwayin. Se a zot sa, dakor. Fode pa zot vinn dir, wi, Naren, kot nou, li pa zis lor, ou kone kan nou pran konsians, kan nou pran konsians vreman ki nou ena enn problem otosifizans, sete pandan Covid. Korek? Me depi, apre, kan tou inn retourn normal, apre 4, 5, 6 mwa, lerla tou inn retourn normal. La, kan nou somey rekase, kan nou gagn problem avek Moyen-Orient, kriz. Letan nou koumans trouv tou bann eskalad, bloke, kontener retarde, lerla nou retrouve sa. Me mo kone, sa mo kapav dir ou aster la. Selman, ou pa pou trouv rezilta la demin. Li pou pran petet 6 mwa, 1 an, mo pa kone. Me seki mo'nn dir ou la, nou pe met an plas. Sa sistem ki mo'nn dir ou la. Kot nou pou ena bann vilaz pou bann planter, sa, Arvin pe travay lor la, e li pa pe travay, li pe vini la. E mwa, mo ankouraz bann zenn. La, mo dir bann zenn, al demande, fer enn demann, fer enn proze. Vinn dir ki ou anvi al fer lelvaz, ou anvi al fer plante. Ou kone, dernieman, nou gagn enn problem la. Kourbani. Bef. Be, apre 5 an, nou pou vini, nou pou koz mem zafer. Nou pou koz mem zafer, wi. Nou pou koz mem zafer. Dakor, mwa ki Moris pe protez plis inportater ki elver. Be, Moris, mwa mo enn gouvernman, mwa mo enn minis, mo bizin donn ou, si mo pa pou donn ou, ariv enn moman ou pena bef pou kapav fer ou sakrifis, ou pou blam gouvernman. Be si ou pa le nouri, fer lelvaz, Mo pa bizin donn ou enn permi pou amenn sa. Non, non, me ti ena bann, non, ti ena boukou elver, li ranplase par bann lot la. Non, me ki nou bizin fer? Ou kone, nou bizin ankouraz bann elver. Ki nou bizin fer? Mwa, seki mo'nn sigzere. Seki mo'nn sigzere Shakeel Mohamed, li ti pe prezid sa komite la, bann lezot kamarad, Arvin Boolell, Fabrice David osi. Mwa, mo'nn dir, nou amenn bann betay, nou donn bann dimoun de, trwa, kouma nou abitie fer, lezot nouri. Apre, si twa to anvi fer enn ferm de 50, 40 tet, nou donn twa terin, donn twa tou bann fasilite, si to kapav, parski nou pena nanye a perd ladan. Parski kan nou pe donn twa sa, se, nou donn twa li lor enn pri sibvansione, to pe gagn lokazion pou to fer to biznes. Si zame an kour de rout, nou trouve, koumadir, to pe bankrout, to pe mal fer, nou take over, later pou nou, bef pou nou, nou pran li. Nou pa perdi gran soz, me anmemtan, nou pe donn lokazion enn sinkantenn, santenn de zenn, zenn ou mwin zenn, ki anvi rant dan biznes lelvaz. Parski nou bizin, e nou ena potansiel, nou enn pei tropikal, nou ena tou isi. Ki diferans ena ant Moris ek La Réunion? Kouma La Réunion kapav otosifizan? Kouma nou, nou pa kapav? Me se zis ena volonte. Non, akoz dirizan osi. Non, pa neseser. Gete, nou, gete, dirizan ena enn rol inportan. Nou bizin set bann polisi. Non, ki ou, dakor, wi. Ki ou panse sa depar ki vinn sa ki gouvernman, le depar de Paul Bérenger, anfin, toutswit, ek sa di gouvernman, ki ou panse lor la? Li ve dir, travay pa pe fer, ki ou soz lor la, ou lopinion lor la? Ki ou lopinion lor la, li ale, li kit gouvernman? Ekoute, mwa, tan Paul Bérenger ti dan gouvernman, nou'nn amenn enn kanpagn ansam, nou'nn travay ansam, nou'nn gagn gouvernman ansam, dan enn pakt. E li ti pe fer so travay. Mwa, mo zame, ou kone, antan ki enn depite, li ti DPM, nou'nn koze dan bann reynion, me personelman, zame mo'nn interact avek li pou ki ke se swa, ki proze, ki soz, e zame mo'nn al dan so biro, zame mo'nn koz ar li. Me mo kone li enn boser, li travay dir, e mo kapav dir ou enn zafer, li ek Ramgoolam ti pe get along very well. Sa mo kapav dir ou. Me mintnan ki li'nn desid avek so bann rezon ki li'nn dir, petet li, li andan. Pa neseserman tou seki get zordi. Eski ou kapav imazine enn segonn dan enn gouvernman dirize par Pravind Jugnauth, enn depite diboute, poz enn kestion, dir li, to ti pran enn mezir, to ti pran enn mezir lane dernie dan to bidze, be sa lane la, eski to pe panse pou revwar sa? Eski ou kapav imazine enn depite kapav diboute dir enn premie minis dan ansien gouvernman koumsa? Me kot nou, nou ena liberte. Ou kone ki Ramgoolam dir mwa ek mo bann lezot bann kamarad ki a poz kestion, dir zot rann mwa enn servis, zot poz kestion ki zot anvi. Pa krwar sa kestion ki mo'nn poze lor TVA la, ler mo pou al dan komite parlimanter la, non, non. Ki bann zafer, me sif, pa fer okenn kontrol lor zot, non? Les mwa dir ou, mo pe explik ou la. Mo pe dir ou kiksoz ki dimoun pa kone. Ler nou asiz dan enn komite parlimanter, normalman, bann la pou dir ou, be to'nn poz tel kestion la. Be ki to ena, ki to pe rod dir? Korize. Mo dir, sa Ramgoolam zame pou fer sa. Li dir, poz to kestion, mo anvi kone ki pe deroule dan tou bann plas, parski li pa pou kone, li. Gete, antan ki Premie Minis, sa kantite kiksoz ki ena pou fer la, li pa pou kone. Me kifer ena boukou kestion lor bann zafer rezional, sipa enn zafer sinp, sipa, fe rouz, fe rouz pa marse, dren pa ranze, sa bann zafer. Kan fer dan adjournment matters, sa. Wi. Tou sa bann kestion la, ena boukou, boukou, hein. Gete, sakenn ena, gete, sak depite. Non, me Chief Whip ki so rol la? Non, Chief Whip, kontrole sa bann zafer. Non, Chief Whip, li, mo bizin dir ou enn zafer. Mo deziem manda, mo pa'nn gagn lokazion travay ek boukou Chief Whip, me seki mo'nn swiv Lasanble, me selman mo kapav dir ou enn zafer, Lonorab Stephanie Anquetil, one of the best. Li fer so travay kouma bizin. Gete, enn depite, li, si so priorite, se so fe rouz. Se so priorite. Eski nou amenn li dan parlman, la, enn kestion parlimanter? Me si, si, adjournment matters, savedir minis la pa pe ekout li. Nou pe koz, mo pe dir, an tou ka, mwa, mo dir ou enn zafer, mo enn depite. Mwa, mo ena enn problem dan mo sirkonskripsion la, mo pa bizin mem amenn adjournment matters. Ou pa bizin vinn fer letalaz. Mo dan gouvernman, mwa. Ou pa bizin fer. Mo dan gouvernman, mo dir le minis, mo dir le sekreter permanan ou whoever. Parski sa, amwin, si enn depite pe amenn sa dan parlman, savedir kikenn pe fote. Pa pe aksepte. E sa, ti mal, ou enn depite, ou eli an tet de lis, nimero 3, e al dan Maurice Maire, dimoun petet pa kone, nou gagn le pli o poursantaz. Hein? Pli gro skor, wi, pli gro skor. Pli gro skor. Me ou, kan ou koze ek bann fonksioner oubien bann lezot minis, mem ki ou zis enn depite, be bann la respe ou oubien? Mwa, mo kapav dir ou enn zafer, dan 100 ki mo pou telefone, mo bizin dir 90, 95, mo pa telefone enn minis pou nanye, hein, mo bizin dir, a lextrem. Bien rar ki mo pou telefone enn minis, sa kapav ler mo zwenn li, mo pou dir li, to kone, ena tel zafer pou mwa. Me sinon, mo koz direk ek bann ofisie, parski mo redir ou, enn zafer pa pe marse, mo pe rann enn servis, mo telefone. Ou'nn al lopital, delo pe perdi lor semin. Mo pou al telefone enn minis, mo pou al dir li, to kone, delo mo pe perdi kot mwa, be get enn kou si to kapav fer sa, be perd tan. Ou okip zis ou sirkonskripsion, oubien? Mwa, partou. Ou ti poz enn kestion interesan o Premie Minis ladernie fwa. Fees ki'nn pey ansien conservatorship pou Silverbank. Wi. Zis ou depoze. Mo panse inn depoze. Inn depoze? Non, non, pa'nn depoze? Ou pa kote, non. Me li ase konkre konsekans, mwa. Mo kapav gete. Mo panse. Rann nou enn servis, check sa enn kou pou nou, parski nou osi nou anvi kone konbien inn pey tou sa letan la. Wi. E pou ki nou, mo krwar, atraver ou kestion, nou ti aprann ki nou rekiper zis 219, 200 milion, 219 milion roupi. Miliar. Ankor Bidjou ti poz kestion. Nou, Bidjou. Ti poz enn kestion pou siplemanter, wi. Me enn zafer mo pou dir zot. Gete, nou depasionn sa deba la. Nou pe fer politik. Nou dan enn gouvernman. Si tou zafer, mo bizin dir, tou zafer ki gouvernman pou fer, tou dimoun pou ekrir lor Facebook, mwa, mo dakor ar sa. Mo onet, mo dir ou, parski se enn, ninport ki gouvernman, ninport ki dirizan, se bann imin. Si tou zafer, tou dimoun, kouma enn minis pou fer enn zafer, tou dimoun pou desann li, pou dir to ti dir sa, to pou fer sa, to'nn kokin, to'nn la. Ekoute, mo kapav dir ou enn zafer. 18 mwa, mo krwar nou dan pouvwar la. 18 mwa. Eski enn dimoun inn trouv kikenn dan bann minis, ou bann depite, ouswa bann manm di gouvernman la, koupab trouv bann skandal? Kapav kiksoz pa pe fer kouma bizin fer. Non, non, ena de skandal, sa. Dir mwa enn skandal? Ale, par exanp, Ravatomanga. Me, non, ale, Ravatomanga. Ravatomanga pe konplike. Dir mwa kouma Ravatomanga skandal? Non, me, ou le mo rakont ou zafer? Non, me komiser la, ti bizin inn zwenn li. Ki komiser? Ravatomanga, ex-komiser ICAC, FCC. Ex-komiser FCC inn zwenn li? Junaid Vakin. Be, ki'nn arive la? Wi, mo dakor. Ki'nn arive la? Touzour ete enn skandal. Li ale, se tou. Non, pe mo dir nou ki pran aksion. Ki sirkonstans inn zwenn li? Wi. Non, ale, ale, mo get, ale, dir mwa, dir mwa la. Me ou dan nimero 3, minis Reza Uteem, nou pa pou koz zafer so paran la, me nou al trouve so bann azan mem pe azir kouma konsiltan. Li pa korek. Pou rekrite. Li korek sa? Li pa korek. Wi, mo pou dir ou. Ena pe. Zafer, sa, li pa enn skandal, sa. Non, zafer, zis ganga pou sa. Gete, mo dir ou enn zafer. Mo dir ou enn zafer. Mo dir ou enn zafer. Savedir, Reza Uteem, li enn minis. Wi. So bann azan pa gagn drwa fer konsiltan. Pa gagn drwa fer enn, kouma zot dir sa? Sanzman la, ou pe, non, non, ou pe donn nou mem argiman ki Non, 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 sa ki ve dir la. Wi, wi, non, nou pe dir, ok. Enn zafer. Li pa. Osi lontan. Pa mem argiman, hein, non. Mwa, mo dir ou, li, ki mo dir ou, premie repons ki mo dir ou, li pa korek. Me osi lontan ki li fer so aplikasion. Wi, me se le minis mem ki, le minister kot Reza mem ki'nn aprouve, et cetera. Li ena enn problem. Gete, sakenn asime so responsabilite. Non, ou ganga pou sa la, ou satisfe sa explikasion la? Ti enn direkter kolez sa, get li, apre, Ramgoolam ti expilse sa boug, kouma apele, François Kowlessar. Kowlessar, e ti ena enn problem ladan. Bon, mo dir ou enn zafer. Ale, dir mwa. Dir mwa, kan ou pou trouve dan ki kalite gouvernman, sa mem dimoun bizin pran konsians. Get sa gouvernman la, kouma li transparan. Enn dimoun al get enn minis. Li dir li, be to kone, larg mwa, mo pou donn twa sa, sepa ki mo pou fer. Apepre seki mo konpran, kapav mo fer. Mo pa al dan detay. Minis la ki fer? Li al raport li avek Minis la al raport li avek so siperyer. Non, non, li raport li dan sertenn kondision, se enn lot problem. Li pa al raport sa koumsa, Non, li al dir sa spontaneman. Li dir sa ek Bérenger ankor. Non, li dir sa ek DPM. Wi. Me DPM so siperyer. Savedir li enn minis, li al raport sa ek Ah, me tou le bon kote, ou. Non, me ena zis le bon kote la. Non, enn lot minis ki ti pou dir wi ou non. Me li, li'nn ale, li'nn al fer enn devwar, li'nn fer so devwar. Tou sa, mo pou dir ou enn zafer. Kot nou pou gagn sa kalite gouvernman? Me mwa, li pa dir ti ena demann larzan, hein. Mwa, li dir non, pa, se pa sa. Non. E dan parlman, mo konn li dir. Bon, pa... Se enn konfizion, non? Non, li pa demann larzan. Non, ena lot ka, ena ka de Kolistier, e Adil Ameermia, kot li osi, so azan, inn gagn kontra. Kontra pwason. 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 Be sa, mwa, mo'nn dir sa. Ou kone, be sa la, ena boukou la. Be si li pa bon, li pa bon. Eski nou pa kone? Be li fer amann onorab. Non, li'nn sorti. Be ki sa ki, mo dir ou enn zafer. Ki gouvernman sa? Gouvernman Travayis, sa mem mem. Kisannla ki'nn dir ki li pa bon? Non. Travayis, wi. Kisannla ki'nn korize? Me pa tou zafer. Madam, mem ankoler, ou konn soulev sa bann soz la, non? Gete, ou kapav ankoler zordi, me demin ou pou dir mwa mersi. Mo'nn evit ou enn problem. Me sa, ler demin sa ti pou vinn enn skandal, ler ti pou gagn, la ou pa ankor koumanse, ou'nn fini arete. Inn tegn li an plas. Inn tegn. Nou'nn fer amann onorab, li'nn sorti, li nepli dan zafer pwason, me so far, nou korek. Mwa, mo la pou rann servis, mwa, parey kouma Bérenger abitie dir, li vini, li dir kot ena problem, e mo apresie sa. Enn de bann problem, li dir ki labann de sink o nivo de lantouraz du Premier ministre. Ou okouran de labann de sink, ou'nn tann parle, ou gagn bann brik, bann fiktif, sa. Ouswa li pa existe? Ninport kisannla, mwa, mo enn prezidan komite, mo ete la, deputy chairman, mo ena mo bann. Mo ena mo constituency club, mo ena mo bann dimoun, mo bann pros kolaborater. Me politik ki to marse tousel. Non, mo dakor, me pa, laba pe dir koumsa, pe pran kas. Pe pran. Ziska zordi la. Ziska azordi, li gagn 18 mwa la. Ou panse, si enn dimoun ti pou pran kas, personn pa'nn raporte ziska ler konkretman ki ou ena? Non. Si ena, si mwa mo'nn tande, mo'nn trouve, mo premie dimoun pou vini dir sa. E mo pou vini dir sa piblik. E sa dimoun, wi, ou enn depite, ou dimoun respekte. Non, mo pou dir ou, non, non, ou panse enn dimoun ordiner pa pou per pou vinn dir, denons sa? Be, si dimoun ordiner la pa'nn per, be kouma, kifer zot pe koze? Nou, nou kone, nou. Nou dir pa'nn kapav al pli lwin, ou kone. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Ou pe dir mwa dimoun ordiner, Paul Bérenger enn dimoun ordiner sa? Se sa, mo dir Paul Bérenger, nou tou kone. Non, Paul Bérenger. Paul Bérenger al FCC. Li dir, ah bon? Non, me li dir, me FCC apre, ou kone. Ou satisfe ki FCC fer so travay? Apar blansiman. Mo pou dir ou enn zafer. Nek konpar sa likak ki ti ena la avek sa FCC ki zordi la. Non, non. Ou pe konpar ek sa ki lideal. Non, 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 ou pe konpar ek sa ki lideal ki zot ti pe propoz nou. Mo'nn ekout Kaya Jagutpal, ansien minis lasante, wi, lasemenn dernie, swa lasemenn davan, wi, ou ti tre, tre kritik anver li kan li ti minis. Wi, wi, wi. Kaya Jagutpal, à ma grande surprise, inn lans le nouvo gouvernman enn defi. Ou konn, pa ou'nn ekout li. Wi. Li pe dir nouvo gouvernman, tou sa kanpagn ki zot inn fer pandan 5 an kont li la, tou sa bann alegasion ki'nn fer la, zordi, li pe challenge le gouvernman pou fer lanket de tou seki zot inn dir, parski zordi, zot, zot ena tou pouvwar dan zot lame, zot ena lapolis, ena tou institision, tou zafer, li pe dir, li met o defi ki ki se swa, vinn de lavan avek lanket, vinn montre li ki li'nn fer, ki li pa'nn fote. Ki ou reponn a Kaya Jagutpal? Enn zour mo ti kontan gagn Jagutpal. Kamarad sa, mo kamarad sa. Dan politik, mo pena nanye kont li. Non, pou enn minis de lasante, pe vinn pran enn ton parey. Les mo dir ou, les mo dir ou, pena pou challenge sa. Ou enn zournalis ou. Wi. Naren enn pier routier, lanket, pli gran lanket ki ena dan Moris, li inn soz. Pli gran krim ki dimoun inn koz pli boukou, inn koumans par limem. Zafer Kistnen, sa, mo krwar boukou dimoun pa kone osi sa. Les mo dir ou enn zafer. Ou kone zordi, dan Covid, kisannla ti minis? Jagutpal. Jagutpal. Wi. Kisannla ti aste ventilator? Komite. Minister Lasante. Komite. Bliye lanket, bliye tousala. Wi. 475 milion roupi. Bann la inn aste. Vre manti? Zordi, konbien ane? 5 an apre. Kot ventilator la? Pa ena. Ou kone kot ventilator la? Ventilator la dan Lespagn. Lespagn. 70 milion, non? Atann. Non, pa ti aste tousel sa. Ventilator dan Lespagn. Ou kone nou pe lwe enn store laba? Pou pey, pou gard. Pou gard sa. Ou kone konbien nou pey avoka pou al lager nou kes? Aster inn resanz avoka la. Kisannla pran desizion zisteman pou sanz avoka? Be bannla ti pran avoka, ti pe pey bel lamone, la, sa. Moun pran. Be la, nou bizin sanz. Wi, nou bizin sanz avoka. Parski nou pe pey, get ki nou pe peye la. Mo dakor ou la. Nou pe, atann, mo dir ou la, ou pe dir mwa, boug la pe dir li inosan la. Mo pa dir li bizin ek mo, mo pa dir sa la, mwa. Mo pe zis donn enn fe la. Bliye kas, bliye pe pey lokasion, bliye nou pey enn bato, nou pey fret par milion roupi, nou retourn sa Lespagne, bliye tou sa la ou. Me selman nou ti bizin sa ventilator la pou sov lavi dimoun. Saler la nou pa ti ena li. Inn mal pas komann, inn pas komann seki pa bizin. Dimoun inn mor lakoz sa. Sa le problem. Ale. Nou koz pasian dialize. Ou kone konbien Naren inn ekrir lor pasian dialize? Wi, wi, wi. Ou kone, mwa, mo'nn amenn enn konba kont pasian dialize. Ou kone, ansien DPM. Collendavelloo. Collendavelloo. Ziska li vinn dan parlman, li dir, osi lontan ki Eshan pa'nn dir exakteman seki li dir, nou pa ti pou kone si ena enn karnaz laba. Li dir sa, li pa dir sa. Wi, sa, la, nou gagn rapor la, sa gouvernman la. Me mo dakor, mo dakor, tou sa la, bliye tou sa la. Mo dakor. Ou pe dir mwa boug la inosan? Non, mo pe dir ou inosan ou. Mwa, mo pe dir ou inosan, mwa. Mo pe dir ou, li pe challenge pou dir ki zot, zot bizin fer lanket. Pena pou challenge. Me ziska zordi, Eshan Juman, ou pe dir nou tou sa la, nou dakor ou, pack and blister, Covid, tou sa la, nou dakor nou. Nou pa pe dir, okontrer, ou pe dir, Naren mem ki'nn denons tou sa la. Me zordi, 18 mwa apre, Eshan Juman, kot sa bann dimoun la ete, kot sa bann koupab la? Ou pe dir nou depans, ou pe dir, a enn serten moman, nou bliye kas. Nou, nou pa kapav bliye kas parski se larzan piblik la. Mo pou dir ou enn zafer. Moris etan kouma li ete, kot nou pe ale ek bann lanket, tou sanze. Mo pa pe dir ou, kifer ou dir, mo pa pe dir, kouma dir, ena maldonn, tou sa la. Get letan Jagutpal inn vini, nou pe koz, par exanp, lor sa bann skandal la. Pack and blister. Pack and blister, ena enn lanket inn ouver. FCC? Wi, wi, inn apel Jumai, inn fer li bwar dite, apre inn ale. Non, mo pa kone. Non, mo dir ou. Pa inn bwar dite. Seki dimoun pe dir deor. Non, mo pa kone, me bann la bizin andos sa. Bliye, ena tribinal ki kondann zot. Mwa, ou kone dan kanpagn ki mo ti dir, me selman malerezman, mo pa dan kabine, mo pa dir erezman ou malerezman, mo pa kone. Mwa, dan kanpagn, mo ti dir, mo pou bour zot andan. Parski zot inn fer enn krim kont sa pep la. Zot inn fer enn krim. Wi. Mo ti dir sa. E force est de constater, zisteman, Eshan Juman, ou kone ki ena boukou avoka ki pros ek le Parti Travayis, wi, mem avek le Premie Minis, ki pe defann sa bann dimoun la. Ki pros dan, ki dan, non, zot pe defann zot dan lakour. Wi, ekout sa, pe apartenir a la Chambers e ki nou trouve ki sa bann klian pe gagn lot tretman. Ou dakor ar mwa sa? Ki la, ena zafer inpe tre, tre move ki pe deroule la. Ena kiksoz ki mo pou dir enn zafer, ena sa bout ki ou pe dir la, mwa, mo pa tro swiv, me si enn avoka pe defann enn klian, sa mo pa kone, seki ou pe dir, si li pe sorti dan Chambers, si pa ena bann preferans o nivo. Non, me si li koumsa, li pa korek. Non, ale, le cas de, prenons le cas de Vinash Gopee, que tu dénonçais ou mem, que ti le FSC, mo, ziska ler ena problem la. Pa pe kapav fer lanket ti bloke la, mo kone sa. Wi, wi, wi. Ou kone sa, kisannla ti pou blok lanket. Ou kone kouma nou deklans Avinash Gopee, mo poz enn kestion dan parlman. Lerla nou dekouver ki nou lwe enn batiman avek Avinash Gopee. Nou pey li 40, sipa konbien milion roupi, nou pankor al laba. Ler poz kestion, lerla Minis Ramphal, minis Bholah, wi, sa pa ti reponn, wi. Pa'nn ale. Nou lwe batiman, nou peye 40, 50 milion roupi. Pa'nn al ditou. Ler nou poz kestion, aster koumans demenaze, aster koumans tir. Be ou kone, me sa bann zafer, konpran ale, ki lanket ou pou al fer? Me kifer pa, ale, sa ve dir ki, non, ale, dir mwa. Me si koumsa, me si koumsa, sa ve dir, sa gouvernman la, ti kapav fer boukou kiksoz, zame fer zot nanye. Be sa gouvernman la, mo pou dir ou enn zafer. Li pa pou fer zot. Zot pa fer bann zafer. Be mo fek donn ou enn lexanp la. Enn minis, enn dimoun vinn dir li, li ena raport dimoun la. Li koze ek, li ki ena raporte, li ki ena dir sa deor. Mo dir ou taler la, ou pou dir mwa, Adil Ameer Meea, mo kolisie, mo kolisie dan mo sirkonskripsion, li minis. Li'nn fer enn kiksoz ki pa korek, mwa mo dir li pa korek. Me Bérenger pe dir li, li pe mintenir, touzour mintenir Ehsan Juman ki koripsion ankor parey kouma sou le MSM. Epi, li dir enn lot zafer, li dir koumsa ki, kan li gete zordi, li vinn, li pa konpran kouma, ziska zordi, enn MSM pankor convicted ouswa pankor prosecuted devan lakour. Me bos, mo dir ou enn zafer. Nou pe bezin dir, nou pe bezin dir. Les mo dir ou enn zafer. Si li pe dir sa, si Paul Bérenger pe dir sa, lapopilasion inn vot Paul Bérenger 60-0, tou, kan mo dir 60-0, tou sirkonskripsion, parski inn vot sinbol sa, li, li DPM, li. Li pa eli dan enn sirkonskripsion, li, nasional. Li, 16 mwa ou 15 mwa, li fer dan enn gouvernman, kom nimero 2 di gouvernman. Me qu'est-ce qu'il a fait ? Me dir ou pa li ki deside, se le Premier ministre. E ou la ? E ou la ? Non, soyons sérieux. Li pe dir li ti enn sinp DPM. Be la, mo dir ou enn zafer. Be, li pou kontign fer politik, demin li repoz kandida, li revini, li dir, wi, pa pou kapav. Be ki pou sanze ? Savedir nanye pa pou kapav sanze dan pei la zame ? Non. Non, ou dakor, mwa, se Manissan, sa 60-0 la, li inpe, li pa bon pou lademokrasi. Tan ki ena enn ti lopozision, li bon, hein. Ekoute, sa, lademokrasi, se sa lademokrasi vivan. 60-0 la. Se sa lademokrasi vivan. Dimoun pa ti le enn dimoun MSM rantre parski telman zot inn fer mal. Non, 27 % kanmem, inn vot. Non, mo pe dir ou, enn depite, ou kone, mo krwar pli marz, pli sere dan enn sirkonskripsion, mo panse ant 4 a 5 000, so dan nimero 9 ou kot Pravin, mo pa tro kone, hein, nimero 8. Ouais, Pravin. An trwaziem, katriem, wi, trwaziem, katriem. Mo panse ena enn diferans 5, 6 000 vot. Vreman, ti. Me se kler. Me se le vœu de la population, sa. C'était le vœu de la population. Wi, me le sistem, kouma nou ti pe koz, nou pa koz sa. Ah, se nou pe koz sistem. Nou pa koz sistem. Sa reform proporsionel la, si ti ena enn doz de proporsionel, donk, li ti pou permet ki ena enn meyer reprezantativite, non selman de parti, me de tout lapopilasion. Ou dakor? Ou dakor? Ekout mwa. Samem ki boukou dimoun pa konpran. Ou kone, parfwa, kan ou fer enn sanzman, ou pa gagn rezilta demin. E kitfwa, ziska lafin manda osi, ou pa pou trouv rezilta la. Me selman, sa gouvernman la, ki inn fer? Sa gouvernman la, inn pe vinn avek bann amandman konstitisionel. Non. Atann, atann. Propozision. Nou vinn avek enn komision, pou nom enn komision, pou al travay lor bann amandman. Lor bann amandman, li pou ena so manda, li ena so guidelines, lor ki nou pe anvi sanze, e tousala pou vini dan, nou dir, dan enn period de 2 an, savedir 2068. Kouma 28, 28. 2028, pou 60 an de lindepandans. Nou pou diskite dan parlman, zot pou gagn lokazion donn zot pwindvi lor la, tou dimoun, la, lepiblik, parski nou pe sanz konstitision, se backbone. Me kisannla ki ena kouraz pou sanz sa? Non, non, pa ankor sanz la. E sa, kisannla pou omwin pou ale fer li? Ou pa panse enn pert de tan, pe fer enn deba, pe fer enn proze de lwa pou kone, pou nom sa komision la? Ou pa panse se enn, pa pert de tan, se pe gagn letan sa? Gagn letan? Pe gagn letan, pe fer letan ale. Eski ou panse vreman gouvernman pou fer amandman elektoral, se twa? Mwa, pe koz amandman ki asou, mo pe dir la, sa, Gete, konbien fwa nou gagn bann propozision pou lamandman elektoral dan parlman? 2019 ti gagne. Wi. Zot pa ti vote. Non, atann, konbien fwa nou gagne? La, nou pe vini avek bann zafer an profonder. Les lakomision fer so travay. Nou dir pou ena enn konsiltasion popiler, zot pou gagn lokazion koze, nou pou gagn lokazion debat dan parlman. Si sa vini, li pou bon pou lademokrasi, li pou bon pou lavenir nou pei. Ou personelman, Ehsan Juman, wi, ou dakor, premierman, reform elektoral pou introdwir enn doz de proporsionel? Wi. Ou dakor? Li enn nesesite. E pou sa siprim best loser oubien... Non, mo pa dakor. Mwa, mo enn best loser. Hein? Mwa, mo enn best loser, kouma mo kapav dakor sa? Mo profit enn sistem, mo vinn depite. Si zordi mo pa ti rant dan parlman atraver 2019. Wi. Donk, ou pa dakor, ou dir bizin les konserv best loser. Mwa, mo dir bizin gard proporsionel, first past the post, proporsionel, e enn doz, enn best loser. Best loser garde, savedir gard li, pa bizin siprim li, si pou, e san fer resansman. Servi mem resansman, apepre, oubien ou donn resansman. Ekoute, resansman, se enn lot deba. Nouvo resansman. Resansman, se enn lot deba. E li sansib, non? Li delika. Li tre sansib, pa inpe. Li iltra sansib. Nou pa pou les ou al lor bann terin. Non, mo pa mind. Li bon, ou'nn koz best loser, ou ti best loser an 2019. An 2024, ou premie dan ou sirkonskripsion, avek kouma Naren inn dir, pli gro skor dan tou lil, poursantaz dan tou lil. Ou ti merit enn pos minis, personelman, ou panse ou? Wi. Ou ti pe atann? Se twa ki demann la, non? Wi. Non, mwa, mo pa atann. Ou kone, mo dir ou enn zafer, kouma sa marse. Se le Premie Minis so prerogativ. Wi, ou kone, li difisil. Me selman, kont teni seniorite, Moris etan kouma li ete, ena bann realite. Bann realite kominal. Me enn dimoun inn sort premie, e dot par ena Omeer, enn dokter. Repite. Repite. Sa de la pa gagn, li kre enpe soz, non? Me finalman, le... Se akoz laranzman ki ti fer kanmem, sa. Non, se pa zis laranzman ki ti fer kanmem. Me ou panse la, li mem merit sa wit pos minis la? Ou pe dir nou seniorite ki'nn pas lor, pran le desi la. Non, gete, mo pa pou al fer enn deba lor la. Mo'nn dir ou mo lopinion. Wi. Mwa, mo panse, se le ve de la popilasion ki'nn fer mwa eli an premie. Taler la, mo'nn dir ou, mo'nn eli avek le pli gro poursantaz nasional. Me selman, parey kouma ninport ki manager, team manager ou antrener ou Premie Minis, li swazir so meyer lekip. Li kapav swazir li so kriter, li ena so kriter. Me selman, mwa, mo fer parti de lekip. Demin, bizin mwa pou al kom atakan, dimin bizin mwa rezerv, mo rezerv. La pe fer ou rezerv la? Wi, mo rezerv. Mo rezerv. Non, me pou ena remaniman la. Non. Le Premie Minis pe dir pou ena remaniman, eski ou atann ki... Non, me li dir ena remaniman? Non, li dir, le frer li dir, li dir pou bizin ena remaniman. Me sa, tou bann, ou dakor ki ou pe dir tou bann minis pe perform la? Ou satisfe avek performans bann minis ou? Bon, dir osi non la, hein? Antan ki sitwayin, antan ki enn dimoun ki'nn viv tou seki nou'nn viv pandan 10 an la. Non, non. Be, nou, eski ou dakor la, Azad, non? Parski ou kone kifer mo pe dir ou sa, sa... Dan lekip, me tou pa perform parey. Non, nou pe demann ou sa kifer, ou kone kifer nou pe demann ou sa? Wi. Parski ou mem ou'nn dir dan enn interview, si kontign koumsa la, nou pou gagn mem bate ki nou'nn gagne 2024. Be ena boukou sanzman. Non, e ou mintenir, ou mintenir la, ou fer enn sanzman. Ena boukou sanzman. Li ve dir, non, non, mo dir, get par exanp, hein, mo pou dir ou enn zafer. Non, pa zafer konstitisionel la, sa li pou vinn enn komision apre, me eski pou ena sanzman la, ena bann minis. E pa pe dir ki, ou dir mwa, dan lekip foutbol, ena dimoun ki pa tro bien. La, se pa sa la. La, se problem, ena minis, li pa so leta parti, ena lot minis, li zwe parey parti, zot pa serye. Pa ke, zot pa fer lantrennman. Zot pa fer zot dressing. Eski la, ou non, kan ena bann zafer koumsa, e sou Ramgoolam, ou dir petet inpe lan, me li pa pou reazir a sa bann zafer la. Si enn minis pa bon, a mi manda la, li tire. Non, gete. Ramgoolam Premie Minis. Be, si li mo met enn minis, si ena, mo pa kone si ena, nou ena 60, konbien nou ete la, mo pa tro kone nimerikman konbien nou ete. 60, non? Wi, 60, wi, sa, sa. Se sa, bann soz. Mo kapav dir ou enn zafer. Tou dimoun dan ninport ki lekip pa pou perform parey. Me selman, si Premie Minis, li pran enn lame duck, li pran enn dimoun ki enn kanar bwate dan so lekip, ki kone pou penaliz limem. Be se limem ki pou penalize. Me li pa, non, li kone li, Premie Minis kone. Le bann minis MMM ki reste la, hein? Wi. Voilà. Ki ou panse lor zot? Mo pa pans nanye lor zot. Ok. Mo pa pans nanye. Me gagn boukou problem ar zot mem la, pou le moman. Mwa, mo pa gagn okenn problem parski mo pa deal mem avek zot. Non, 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 non. Oh, pa deal avek bann la. Non, antan ki MMM, MMM. Wi, wi. Non, ou pe dir mwa ki sa ena bann Joanna Bérenger, Paul Bérenger. Non, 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 ki'nn reste. Bann reste. Ou pe dir mwa bann minis ki'nn reste la. Wi. Zot pa mem parey bann travay, mo trouve. Dan travay, ena boukou ki bien kalifie, ena lot, bann zenn, me laba la, bon, pa kapav dir plis ki sa. Me ou pe dir, apar Reza Uteem, petet, me la, Reza Uteem, nou al trouve li, li al gagn de skandal, me eski zot aksepte zot, travayis, ki bann la gard wit minis, Sa prerogativ Premie Minis, ou kone, non, pa enn deal sa. Premie Minis, se pa, non, ou dir nou poz tou kestion, sa. Non, non, sa, mo kapav reponn, li ki desid minis, me selman enn zafer mo kapav. Non, personelman, seki mwa mo kapav dir ou. Seki Premie Minis inn dir mwa. Wi. Li dir mwa koumsa nou ena enn akor. Wi. Li pou al dapre so lakor. Wi, li ena lakor Paul Bérenger. Non, li ena lakor avek MMM. Non, li ena lakor. Tou seki nou ti deside pre lalians, li pou mintenir lor la. Sa seki li dir mwa. Mo pe dir zot sa. Me ou konsian ki bann backbencher, ena bann minis mem pa pou trouv dakor ek sa, ou la. Mem pa ou, hein, ou la. Me ki fer pa mwa. Ok. Pourquoi c'est An tou ka, nou remersie boukou. Nou terminn lemision lor enn bonn not, omwin. Mersi. Me mersi pou prezans ou, Scoop.me, mersi, pou bann, ou fer nou loner. Ou reponn nou bann kestion san filt e nou swete ki ou pou kontign poz bann kestion parlmanter, parski ou enn de bann rar depite ki poz bann kestion ki ena sans e ki dan laktialite, me pa bliye, rann nou enn servis, rod sa fiz ki Non, sa ena. Ashwin Gokul la, si, hein, parski mwa, tou le semenn, mo pe al o parlman, mo pe demann madam la, si pa, mo pe demande si pa depoze. Mo poz Premie Minis pou fer, si pa depoze, mo pou dir li kapav. Enn servis avek ou. Mo kone gagn 3, 4 semenn de sela, sa, non? Wi, li fini gagn enn mwa. Wi, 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 wi. E ena de trwa, parski fer nou pe dir, ena de trwa dokiman ki sipoze depoze, me pa pe trouv zot ditou. MIC. MIC, Arvind Singh Gokul. Ti dir pou depoze. Ti dir pou depoze, pa depoze. Non, pou depoze. Normalman, lor sa bann zafer la. Me an tou ka, nou transparans. Ou, sa ve dir, ou le gardien de la transparans, la, hein? Wi, non, be mwa, mo dir ou, taler la. Si, mo dir ou, taler la, Premie Minis, so leta dam, ou kone, zot tou kone kouma li ete. Li, si nou pe al poz enn kestion, zame li pou dir, dabor, sa zafer tir kestion, pa met sa kestion la, aranze, plante, pa existe kot li. Mem ler nou pe fer nou komite parlmanter, mo dir ou enn zafer, bann depite pe poz kestion, zame pou al analize, be kouma, dan ki lang to pe ale. Li mem pa mem kone ki mo pou poz kestion, lor ki lang mo pou ale. Pa demande sa. E li dir nou, e li dir mwa, poz zot kestion, e to poz to kestion. Parski atraver zot kestion, mo aprann boukou kiksoz, sa ed mwa boukou. Parski vremem, ninport ki, mem enn minis, bien souvan, kan poz kestion, lerla ou trouve minis amenn sanzman landime. Parski parfwa, enn minis, li pa mem kone. Me ou dakor, mwa, nou dir li, nou redir li, pou sa, petet le mo de la fin, me bann kestion ki, ena boukou kestion, bann kestion ki ti kapav pa poze dan parlman, pe perdi letan. Pe poz bann zafer ki dan pa kanal, ni pa sime, enn trotwar pe ena, ou dakor, mwa. Ou kone, sa bann zafer ki, ou kone, non. Non, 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 la, nou pe detourn inpe la demokrasi la. Non, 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 non. Ou kone, enn depite, li swazir so priorite dan so landrwa. Kapav, pou mwa, ou kone, mo pe dir ou, mwa, mo lev mo telefonn, mwa, sakenn ena so manier. Non, ou pran bann kestion toultan nasional, internasional. Wi, me petet li, li trouve sa, li pou ed, parski li, li panse so landrwa, so sirkonskripsion, li pe travay pou so mandan, li pe fer seki li bizin fer. Nou pa kapav, kouma dir, nou bizin invit zot, nou, se, me wi, e mo pou dir ou enn zafer. Bann la pou vini, hein. Osi, ok. Nou bann depite, bann la pou vini, bann la pou koze. Parski, gete, mo pou dir ou enn zafer, di moman ki nou pena nanye pou kasiet, nou pena nanye bann azanda kase, nou pena, se latransparans sa. Ninport ki radio, ninport ki plato, nou sipoze, si nou disponib, bien sir, si, apar si nou ena bann angazman. Me bon, tou sa, se sa lademokrasi. An tou ka, mersi ou vini. Non, se enn plezir pou mwa. Nou sir ki ou pou vini, me lezot nou pa kone. Non, zot pou vini, zot pou vini. E enn dernie kestion petet, ou koleg Shakeel Mohamed, to rant dan lord la, pena biz-biz, tou all good? Non, nou koze. Wi. Yer, avan, non, ena de trwa zour, nou ti al, nou bwar kafe. Yer, nou pas pre enn 2 er ansam. Ou kone, dan politik, parey kouma dan redaksion, ena bann diferans. Parfwa, ou fer, ou dir sertenn kiksoz, sur le coup, sa fer mal, parski nou imin. Parfwa, ler mo pou reprose, ouswa li, li reprose, sa fer mal. Me apre, lavi kontinie, nou som de politisien, nou ena langazman, ou kone, nou bizin depas sa. E, ou kone, kan gagn de milie dimoun inn vot ou. Bizin aksepte kritik. Vot ou, ou ena enn pei, enn pei so responsabilite lor ou zepol. Ou move, ou fason de fer, parfwa, ou bizin retourne, ou bizin travay dan lintere. Pou mwa, seki konte. E mo panse, mo preske sir, hein, tou mo bann koleg, mo sir, tou mo bann koleg, nou lintere, se ki tou dimoun zot lavi toulezour ameliore. Parski si nou pa fer sa, be nou pou revinn devan zot dan 5 an. Dan 3 an, res 3 an kelke soz la. Be nou pou revini. Be sa pou eklat dan nou figir mem. Be li donan, donan sa. Nou pa pe fer sa parski nou kontan ou. Nou pe fer sa parski nou bizin fer li e nou bizin revinn ver ou. Pou mwa, me mwa, mo fer sa pa zis pou sa. Mo fer sa par plezir. Pou mwa, se enn pasion. Sak dimoun ki mo ede, avan mo vinn kot ou zordi, nou merkredi, mo resevwar 65 dimoun de tout par. Sorti Cap Malheureux, sorti Olivia, ena landrwa ki mo dir, kifer ou'nn deranze? Li dir mwa, non, be ou kone, bann... Wi, mo dir, non. Mo dir, kifer ou'nn deranze, ou'nn vinn la? E la, mo dir, be bon, fini vini, mo pa al dir ou sa, nou gete kot nou kapav ede. Pou mwa, se enn plezir. E ou kone, sak dimoun ki ou resi ed li, ou resi amenn enn sourir, satisfaksion pou mwa. Pou mwa, mo gagn gran satisfaksion. E pou mo espere ki seki nou pe plante, seki nou fer isi, e pou mwa, pli inportan, seki nou rekolte lao. Bondie a redonn nou sa lao. Pou mwa, se enn plezir. Okontrer, mo swet zot boukou de sikse, zot nouvo. E Naren, mo konn li tre bien. Kan mo pou fer enn konfidans, bien souvan, mo bizin dir sa. Mo, ler mo ti dan lopozision, bien souvan, mo telefonn li, mo demann li konsey. E pa nek dan lopozision, mem parfwa, mem, mo demann li, parski ena boukou kiksoz ki li kone. Boukou kiksoz ki li kone, ki ou pa pou, ki mo pa kone. E mwa, mo pa zame, zame mo pou al dan parlman si mo pena enn dosie konple. Si mo pena, ou kapav enn kestion. Mo pe dir sa, petet boukou parlmanter, li pa fasil, dimoun pa kone. Enn kestion ki ou poze dan parlman, ou kapav pran 4 zour pou travay lor la, full. Parski si ou pa konn li, ou pa sir, be ou pa kapav fer bann zafer apepre. Non, apre, minis la pou fer ou perdi pwin. Wi. Non, les perdi pwin, parski ou kone, ou kapav fini lavenir enn dimoun. Inn arive dan mo manda ki mo ti dan lopozision, poz kestion, ou fini enn dimoun. Enn zour, mo'nn al dan enn fonksion, mo dir ou sa, mo'nn al dan enn fonksion ki mo pa konn enn dimoun, mo pa konn li, zame mo'nn trouv li. Me nou ti poz kestion, li pa enn viktim, li peye. Li pey pou sa. Be divan tou dimoun, li dir mwa, pa demann lame ou, ou'nn fini mwa, ou'nn fini ras mo bouse manze dan mo labous. Wi. Be parfwa, ou bizin, me dan so ka, sa ti, sete, ti vo lapenn lakestion. Ti vo lapenn. Me li enn imin. Li get sa, kouma dir, to'nn persekit li. Me sak kestion ki to poze, to bizin bien prepare. Sirtou sa ki, e demande, demande, pa fer dir nanye sa, demande, demann ransegnman par la. Me an tou le ka, mersi, mo swet An tou ka, mersi boukou mem, Eshan Juman, e nou swete ki nou pou trouv ou. Nou zwenn pou bidze. Pou bidze? Wi, nou zwenn pou bidze. Ah wi, 19. Sa pe met vinn deba, hein. 19 zin, si ou le, apre bidze, wi, nou sertennman pou invit ou. Me mo kapav dir ou, donn zot koudme, nou amenn sa pei la, parski gete mwa, prosin manda, pa kone zot, lavi sa, pa kone ki ena, ki pena, me selman nou bann zenn, nou bizin get sa pei la. Nou pei lor enn krwaze de semin. Si nou pa pran bon direksion, se tou enn popilasion ki pou al pey sa. Enn lasirans ki mo kapav donn ou, Eshan Juman, se ki pou mwa, ikonpri pou mwa e pou Naren, se le pei ki pas avan tou. Se exakteman. An tou ka, mersi boukou. Nou bizin dan sa loptik la. Mersi. E orevwar, nou trouv la prosenn fwa. Mersi pou zot atansion. Nou pou donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn nouvo nimero de L'Heure de l'invité. Mersi.